dia yang disebut tikungan ya. Hampir mendem guys kita guys. Aduh, ya pakai pematang. Terpuruk guys alat kita guys. Aduh. Guys, alat kita guys, lihat ini miring guys, kita ngerjain miring ya. Kelompok guys kita tuh, mana nih? Kalau ditambah lagi fix longsor ini guys, makanya nggak ada ininya tanah peratnya guys ini. Nah ini udah fix mengecil guys ya, kalinya bisa kalian lihat.
dia bener-bener macet tuh, jalannya kayak muter bannya tuh. Ayo Kang Abed, kamu bisa. Wah, mepet belakangnya sob, belakangnya makin masuk. Wah, waduh, gagal sob, mepes belakangnya sob, nggak bisa jalan dalam terus. Ayo Kang Abed, kamu bisa. Alhamdulillah, ngeri saya sob. Tuh pantatnya sampai mepes. Jangan terlalu pinggir, jangan terlalu pinggir. Terpuruk. Amblas guys. Soe, aduh kan. Aduh. Terpuruk guys kita guys.
guys. Ya, itu cuneng guys. Alah. Amblas dah guys. Amblas lagi. Aduh. Amblas dia guys. Belain belut kan dia malah ambles. Aduh, ada aja nih, ada aja. Wah, sepatunya. Mana nih? Sepatunya guys, sepatunya. Ini sepatu banget. Aduh. Astagfirullahaladzim. Untung nggak itu ketimbun. Lumpur saya nggak tahu kalau sepatunya nggak, sepatu botnya ketinggalan ya di lumpur. Lucu. Kaget. Aduh. No. Amblas. Mantap pokoknya. Belain belut di atas sepatu botnya kan. Mantap. Oke, kita akhiri aja videonya ini ya. Di sini sampai sini dulu ya. Nanti kita lanjut lagi. Akhir kata dari saya, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.